inilah masjid yang pernah saya tonton di dalam filem Sang Pencerah. Betul? Ya, sahih. Jadi bila saya tengok safnya sudah miring, menunjukkan ini kerja Kiai Ahmad Dahlan yang mengikut arah yang benar. Saya bimbang bahasa saya itu mungkin tidak difahami dengan baik. Jadi kalau ada yang tidak difahami itu, bapak-bapak dan ibu-ibu anggap sajalah supaya nampak seperti faham. Sebab perbezaan bahasa itu ada kalanya menjadikan bukan saja tidak difahami, mungkin difahami dengan cara yang berbeza. Kalau miring dalam bahasa Indonesia itu apa miring? Hah? Kalau begitu lurus kan? Ya. Kalau begitu miring kan? Ya. Kalau miring dalam bahasa Malaysia, miring itu gila. Sudah miring orang itu. Kan? Kalau seronok dalam bahasa Malaysia itu seronok, bersenang-senang. Kalau seronok dalam bahasa Indonesia itu sudah berbeza. Ya. Konotasinya tidak baik. Sarung. Betul Jadi saya bimbang, saya risau kalau bahasa saya itu difahami dengan cara yang berbeza. Jadi kalau rasa berbeza, sangka baik sajalah. Okey. Hadirin mukminin dan mukminat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Saya datang ke sini bukanlah untuk mengajar. Kerana saya kira ada yang lebih berumur dan lebih baik daripada saya dari sudut ilmunya. Kerana ulama hadis seperti Ibnul Mubarak pernah menyebutkan dalam satu perkataan yang sangat masyhur daripadanya. Dia mengatakan nuhina 'anil kalam 'inda akabirina. Kami dilarang untuk bercakap di sisi orang-orang besar di kalangan kami. Jadi ada yang lebih besar, badannya juga besar, umurnya juga besar. Lebih baik ustaz yang bercakap. Jadi sebab itu bila ustaz yang pertama tu saya senang. Tapi bila diberikan saya yang pertama, saya cuba untuk memberikan sedikit perkongsian. Mudah-mudahan ada manfaat. Tajuk yang diberikan kepada kita adalah Tauhidul Ummah ataupun persatuan umat. Dalam bahasa Melayu, persatuan itu bermakna organisasi. Mungkin dalam bahasa Melayu tajuknya ialah kesatuan umat. Di Indonesia persatuan umat, iaitu Tauhidul Ummah, Al-Wahdah Al-Islamiyah, kesatuan. Kerana umat Islam ini berasas kepada wahyu yang turun daripada langit. Al-Quran itu satu, As-Sunnah itu satu, Allah Azza wa Jalla itu satu, Nabi Muhammad itu juga seorang. Maka kita berada pada satu landasan yang sama. Taraktukum ala mahajjatil bayda, taraktukum ala al-mahajjah lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Aku tinggalkan kepada kamu itu agama yang lurus, agama yang lurus, yang jelas. Lailuha kanahariha, jelasnya jalan itu, yang mana pada waktu malamnya juga kelihatan jelas seperti mana waktu siangnya. Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran menyebutkan dalam beberapa ayat, menyuruh kita untuk bersatu, untuk kita tidak berpecah belah. Antara ayat yang masyhur, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Allah Subhanahu wa taala berkata, berpeganglah kamu dengan tali Allah dan jangan sekali-kali kamu berpecah belah. Saya baru balik daripada Andalusia. Lepas daripada Andalusia, saya pergi ke Morocco Maghribi, kemudian terus ke Indonesia. Sampai di Andalusia, saya melihat bumi Andalus ini dibuka oleh seorang barbari di zaman Bani Umayyah, iaitu Tariq bin Ziyad. Tariq bin Ziyad dilantik oleh Musa bin Nusair, seorang pembesar kerajaan Bani Umayyah, untuk membuka bumi Andalus, yang mana bumi Andalus pada ketika itu berpecah disebabkan oleh penindasan yang dilakukan oleh pemerintah Kristian pada masa itu. Akhirnya apabila Tariq bin Ziyad masuk ke bumi Andalus, tentera yang dibawa oleh Tariq bin Ziyad akhirnya berjaya membuka
bumi Andalus sehingga ke selatan Perancis. Akhirnya mereka tewas di mereka tak berjaya masuk ke negeri Perancis. Dikatakan kalau Islam itu berjaya sampai ke Perancis, keseluruhan Eropah itu mungkin menerima Islam belaka. Tetapi takdir Allah Azza wa Jal, mereka tewas. Sebab apa mereka tewas? Kerana perpecahan. Perpecahan yang berlaku. Kita semua tahu, setelah masuknya zaman Duwailah, kerajaan Andalus ini bukan selamanya berada di bawah satu pemerintahan. Hanya beberapa waktu saja berada di bawah pemerintahan yang berpusat di Cordoba. Akhirnya kerajaan Andalus yang asalnya bersatu di bawah satu pemerintahan berpecah-pecah menjadi Duwailah, menjadi negara-negara kecil. Bukan sekadar negara kecil itu berbeza dari sudut pentadbiran, tetapi negara kecil itu akhirnya bermusuhan sesama sendiri. Sehingga kan terdapat kerajaan yang kecil meminta tolong kepada kerajaan yang kafir untuk menyerang kerajaan Muslim yang lain. Oleh kerana itu perpecahan ini merupakan satu perkara yang melemahkan umat. Allah Subhanahu wa taala mengatakan fatafshalu wa tadhhab rihukum. Kalau berpecah, kamu akan gagal. Fragrance kamu akan hilang. Kekuatan kamu akan hilang. Kamu akan dilihat seperti umat yang lemah. Hari ini sesama kita umat Islam berpecah. Kalau di Malaysia itu disebabkan perbezaan aliran pemikiran kita berpecah. Disebabkan perbezaan mazhab kita berpecah. Disebabkan politik kita berpecah. Kadang-kadang disebabkan sukan pun kita berpecah. Maka oleh kerana itu umat Islam perlu muhasabah diri balik. Indonesia dengan Malaysia itu kan dikatakan negara yang serumpun dan berjiran. Kadang-kadang berpecah juga. Sepak bola pun berpecah. Pasal nak berebut lagu Rasa Sayang Hey pun berpecah. Siapa punya lagu Rasa Sayang? Malaysia punya ke Indonesia punya? Itu juga berpecah. Sedangkan kita mempunyai agenda yang lebih besar daripada itu. Oleh kerana itu kita melihat dalam syariat Islam, Nabi SAW mensyariatkan beberapa perkara untuk menghalang perpecahan itu berlaku. Di dalam hadis Nabi SAW menyebutkan, la tahasadu wala tanajashu wala tabaghadu wala tadabaru wala yabi' ba'dukum ala bai'i ba'd. Nabi SAW, hadis riwayat Muslim, Nabi SAW menyebutkan, la tahasadu, kamu jangan saling hasad menghasad. Nabi SAW menyebutkan, la tahasadu, jangan saling hasad menghasad. Apa itu hasad? Dalam bahasa Indonesia itu hasad apa? Hasad, dengki. Dengki. Apa itu dengki? Ulama Islam sebelum ingin berbicara tentang hukum sesuatu perkara, diberikan definisi dulu tentang perkara tersebut supaya jelas. Tapi dalam masyarakat kita di Nusantara ini, kita anggap perkataan itu sudah difahami. Bila saya tanya apa itu dengki? Nah, dengki itu dengki, Pak, dengki. Yalah, dengki itu apa? Dengki itu dengki. Sudah difahami dengki itu apa? Di dalam Islam, dengki itu bermakna tamanni zawalin ni'mah 'anil mahsud. Satu perasaan mengharapkan hilangnya nikmat daripada orang yang didengki. Bila seseorang itu dengki, apa yang dia rasa? Dia mengharapkan agar nikmat yang ada pada orang yang dia dengki, nikmat itu hilang. Itu dengki. Dan dengki ini ada beberapa kategori. Ada beberapa tingkatan. Ada beberapa tingkat.
Dengki yang paling dahsyat ialah dengki seseorang itu dengki pada seseorang yang lain, mengharapkan supaya dengki nikmat itu hilang daripada orang yang dia dengki, walaupun nikmat itu tidak kembali kepada dirinya. Kalau kami di Malaysia, dia ada satu istilah, kalau aku tak dapat, biar semua tak dapat. Faham? Kalau aku tak dapat benda tu, biar semua tak dapat. Puas hati aku. Kalau dalam bahasa Indonesia itu apa? Biar semua tidak merasa kerana aku tak dapat. Itu dengki yang paling teruk, paling maksimum, jahat. Dia berusaha supaya nikmat tu hilang daripada orang tersebut. Tingkatan yang kedua, yang paling yang bawah sedikit, dia dengki, kemudian dia berusaha supaya nikmat itu hilang daripada orang yang dia dengki dan nikmat itu kembali pada dirinya. Itu dengki yang haram, tetapi berada di tingkatan yang kedua, bawah sikit. Dengki nombor 3, ulama berbeza pendapat sama ada haram ataupun tidak. Iaitu perasaan itu ada, dia melihat satu orang dapat nikmat, lebih kaya daripada dia, lebih senang daripada dia, dia dengki, tapi dia simpan. Dia tidak bercakap tentangnya, dia tidak berusaha untuk menghilangkannya, tapi dia simpan dalam jiwanya. Yang ni haram atau tidak? Dengki seperti ini haram atau tidak? Dia tengok matanya sakit, tapi hanya di dalam jiwa dia simpan, tidak disebut dan tidak dia berusaha. Para ulama berbeza pendapat. Ada yang mengatakan haram, ada yang mengatakan tidak. Kerana apa tidak? Kerana dia tidak berusaha untuk menghilangkan nikmat yang ada pada saudaranya. Kerana Nabi SAW menyebutkan, innallaha tajawaza an ummati ma haddathat bihi nafsu ma lam tatakallam wa lam ta'mal bihi, atau kama qala. Nabi SAW menyebutkan, Allah mengampunkan umatku apa yang disebut di dalam jiwanya, tetapi dia tidak melontarkannya pada perkataannya ataupun tidak mengamalkannya. Selagi itu dia diampunkan, tetapi dia berada dalam keadaan yang bahaya, kerana boleh jadi dia akan mengucapkannya juga apabila dia tewas dengan perasaannya. Dan satu lagi, dengki yang diberikan pahala. Ada dengki yang diberikan pahala, iaitu perasaan yang muncul, dengki muncul dalam jiwa, tetapi dia berusaha untuk membuangnya. Dia melihat kawannya naik pangkat. Dalam bahasa Indonesia naik pangkat apa Ustaz? Naik pangkat. Sedangkan dia lebih senior, dia lebih lama bekerja di tempat itu. Dia melihat kawannya yang baru masuk naik pangkat ataupun mendapat gaji lebih tinggi daripada dia. Dengki ada dalam perasaan dia. Lalu dia berusaha untuk buang dengan dia buat baik. Awak naik pangkat kan? Jom saya belanja makan. Maka itu sesuatu yang berpahala kerana dia membuang perasaan dengki dalam jiwa dia. Dan ada satu lagi dengki yang dipanggil sebagai ghibtah, yang Nabi SAW sebut dalam hadis, la hasada illa fi ithnatain. Tidak ada hasad melainkan dalam dua perkara. Rajulun atahu Allahul hikmah fahuwa yu'allim, rajulun atahu Allahul mala fasallatahu ala halkatihi fil haqq, wa rajulun atahu Allahul hikmah fahuwa yu'allimuha wa yaqdi biha, atau kama qala. Dalam hadis Bukhari, Nabi SAW mengatakan tidak ada hasad melainkan dalam dua perkara. Yang pertama, pada lelaki yang Allah berikan dia harta dan dia gunakan harta itu dalam perkara yang benar, belanjakannya dalam perkara yang hak. Dan satu lagi, dalam perkara, pada seorang lelaki yang Allah Ta'ala berikan kepadanya ilmu, dia menggunakan ilmu itu dan mengajarkannya kepada orang lain. Dia beramal dengannya dan mengajarkan kepada orang. Ini dinamakan hasad, tetapi hasad yang dinamakan sebagai ghibtah yang dituntut. Ini bukan mengharapkan nikmat hilang, tetapi mengharapkan diri mendapat nikmat sama seperti dia.
tanpa menghilangkan nikmat yang asal. Yang ini bukan hasad, melainkan hanyalah pada majaz, iaitu bahasa pindahan sahaja. Nabi SAW mengharamkan hasad. Maksud hasad ialah penyakit jiwa. Nabi SAW mengetahui ini adalah penyakit umat. Yang dalam hadis yang lain Nabi SAW sebutkan sebagai haliqah. Nabi menyebutkan haliqah, dia adalah pencukur, dia adalah pisau cukur, mencukur kebaikan. Apabila hasad berlaku dalam diri, sukar umat untuk bersatu. Bila hasad berlaku dalam diri, sukar umat untuk berpadu. Mereka tidak akan dapat kekuatan. Maka sebab itu penyakit jiwa ini harus dibuang. Caranya adalah dengan kita berusaha supaya hasad ini hilang, melihat dari sisi yang baik. Saya selalu sebut, kalau orang lain dapat kebaikan, kalau orang lain dapat nikmat, kita ajar diri kita dengan sesuatu yang boleh menjadikan kita redha dengan apa yang ada. Nabi SAW mengajarkan kita satu zikir yang kalau kita faham zikir ni digalakkan untuk dibaca selepas daripada salat. Yang mana kalau kita faham zikir ni, segala apa yang berlaku dalam dunia ni kita akan redha dan kita akan terima, tak ada dengki. Apa zikirnya, ibu-ibu dan bapa-bapa? Yang ibu bapa baca selepas daripada salat. Lepas daripada salat kita baca apa? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Allahumma antas salam wa minkas salam, tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Kemudian Nabi SAW ajar satu zikir. Allahumma la mani'a lima a'tait wa la mu'atiya lima mana'at wa la yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Ni zikir yang diajar oleh Nabi SAW untuk kita baca selepas daripada salat. Allahumma la mani'a lima a'tait. Ya Allah, tidak ada penghalang bagi apa yang Engkau beri. Tiada siapa yang boleh halang sesuatu yang Kau beri. Kalau Allah Ta'ala takdirkan untuk berikan kita sesuatu, dan itu adalah hak kita dan milik kita, tidak ada siapa yang boleh halang. Wala mu'tiya lima mana'at, wala mu'tiya lima mana'ta. Wahai Tuhan, tidak ada pemberi jika Engkau halang. Kalau Allah menghalang sesuatu untuk sampai pada kita, sesiapa pun yang berusaha untuk memberi tidak akan sekali-kali dapat memberi. Wala yanfa'u zal jaddi minkal jadd. Dan orang yang berkuasa, orang yang berharta, sekali-kali harta dan kuasanya itu tidak memberi manfaat kepada dia jika Allah tidak mengizinkannya. Jadi bila kita amalkan, tuan-tuan dan puan-puan, ibu-ibu dan bapa-bapa, amalkan doa ini, hayati doa ini, supaya kita dapat buang perasaan dengki, perasaan hasad yang ada dalam diri apabila orang lain dapat sesuatu yang kita tak dapat. Kadang-kadang kita berusaha, betul, kita berusaha, tetapi perkara yang kita usaha tak dapat, yang kita dapat orang lain. Maka bila kita baca zikir ini, kita tahu memang sepertinya Allah tidak memberikan kita perkara itu, dan kita cuba mencari kebaikan yang ada di sebaliknya. Saya ini berasal daripada negeri Perak. Ibu-ibu dan bapa-bapa biasa dengar Perak? Biasa dengar negeri Perak? Tak biasa. Perak ini dia utara daripada Selangor. Ustaz Fatur Rahman dia tahulah, dia belajar di Selangor. Dia utara Selangor. Perak, cara beragamanya itu otoriti agama. Di sini panggil otoritas. Otoritas agamanya itu tidak sama dengan pemikiran saya. Saya lebih sama dengan Muhammadiyah yang lebih terbuka. Mereka itu mazhabi, berpegang dengan mazhab Syafi'i. Pelbagai cara dibuat oleh sebahagian orang untuk halang dan sekat saya. Di Malaysia itu kalau nak berkuliah, berkajian seperti ini perlu ada tauliah, tidak bebas. Saya tidak diberikan
izin oleh pemerintah negeri Perak untuk berkuliah di masjid dalam negeri Perak. Tak boleh. Walaupun saya ini dosen di universiti, saya bekerja di negeri Perak. Ketika mana sampai arahan itu kepada saya, Rozaimi, awak tidak boleh memberikan kuliah dan syarahan di mana-mana masjid di dalam negeri Perak. Saya akui dan saya baca hasbunallah wa ni'mal wakil. Allah itu sebagai pengatur kehidupan kita pastinya ada kebaikan dan hikmah. Pasti hikmah di sebaliknya, pasti ada. Dan saya menghayati semula zikir yang Nabi ajar ini. Kalau Allah tidak memberi, buatlah macam mana pun tak akan dapat. Tetapi ibu-ibu dan bapa-bapa, hikmah. Bila saya tidak boleh berkuliah, bersyarah di masjid, saya bersyarah secara online, melalui Zoom, melalui Facebook, melalui YouTube. Hari ini saya datang ke Yogyakarta. Ustaz tadi kata saya biasa tengok ustaz di YouTube. Saya kata bahasa saya bisa difahami. Dia kata boleh, saya bisa faham. Kalau lama-lama bahasa orang Malaysia ni bukan bisa faham. Dia kata bisa difahami. Allah menentukan segalanya. Mungkin Allah Ta'ala tutup satu jalan untuk kita, tetapi Allah buka ruang yang lain. Dan akhirnya saya berpindah ke negeri Perlis, menjadi rektor Kolej Universiti Islam Perlis. Bukan saja boleh bersyarah, satu universiti saya jaga dan saya urus. Bukan nak bangga diri, tak, tapi nak bagi tahu sebagai semangat. Kadang-kadang kita rasa kecewa dengan dunia. Bila kita nakkan sesuatu, inginkan sesuatu, Allah Ta'ala tak izinkan. Cuba cari hikmah di sebaliknya. Pasti ada ruang lain yang Allah Ta'ala buka untuk kita. Kerana itu tak perlu ada dengki, tak perlu ada hasad. Kerana inilah perkara yang saya tengok, inilah perkara yang merosakkan hubungan sesama Muslim. Hasad, dengki, tak perlu ada. Buang perasaan ini. InsyaAllah umat Islam akan bersatu semula. Jadi itulah sebuah sedikit yang boleh saya sampaikan. Sudah 30 minit. Bapak pun tak tengok jam. Saking asyiknya. Okey, insya-Allah cukup sekadar itu dulu untuk pengisian saya. Saya nak bagi ruang kepada Ustaz Fathur Rahman untuk bicara selanjutnya sebelum ada sesi soal jawab insya-Allah. Saya berhenti dulu di sini. Maaf salah dan silap. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ingin membahas kunjungan Ustadz Rozaimi Ramli ke Muhammadiyah di Yogyakarta yang disambut oleh Prof. Dr. Fathur Rahman Kamal, Ketua Majelis Tabligh Pimpinan Pusat Muhammadiyah. Kalau berbicara Rozaimi Ramli itu tidak bisa dilepaskan dari teman-temannya seperti Profesor Dr. Maza, kemudian juga ada temannya yang ahli debat yang kita kenal dengan Salman Ali, Ustadz Salman Ali. Ketiga insan ini bisa dikatakan singa aswaja dari negeri dari negeri Perlis. Jadi singa aswaja negeri Perlis. Ya seperti biasanya, beliau juga Rozaimi Ramli ini adalah seorang rektor ya di Universitas Islam di Perlis. Kita tahu masyarakat Perlis ini adalah masyarakat yang berada di bawah naungan sunnah, di bawah pemerintahan yaitu Raja Perlis. Muftinya kita kenal namanya Profesor Maza. Tentunya merupakan kehormatan tersendiri kehadiran beliau di Muhammadiyah
Jadi kalau Prof. Dr. Rozaimi Ramli ini jika di Indonesia mungkin disebut Wahabi, dan kehadirannya di Muhammadiyah pasti membuat orang-orang yang berada di luar Muhammadiyah itu kepanasan dengan kehadiran Rozaimi Ramli. Ini adalah pertemuan beliau dengan Fathur Rahman Kamal, Prof. Dr. Fathur Rahman Kamal. Beliau sebagai seorang ketua Majelis Tabligh Pimpinan Pusat Muhammadiyah. Kiprahnya kita tahu. Baru saja kabinetnya disusun. Tetapi kalau kita melihat antara Muhammadiyah dan Perlis ini ada banyak perbedaan. Kalau di Perlis, paham yang mirip-mirip Muhammadiyah ini sudah menjadi negeri gitu, yang disebut dengan negeri Perlis. Berbeda dengan Indonesia, Muhammadiyah sebatas sebuah kelompok, tak punya wewenang apa-apa. Beda dengan Perlis ya. Jadi di sini kekalahannya Muhammadiyah dengan negeri Perlis. Walaupun di Muhammadiyah ini sudah mencapai puncaknya, tapi terus terang saja secara kekuasaan Muhammadiyah itu tidak punya kekuasaan sebagaimana kelompok pemahaman sunnah ini menguasai wilayah Perlis. Jadi mulai dari rajanya sampai ke yaitu Profesor Dr. Maza, muftinya itu ya, sampai seluruh masjid termasuk bagian di undang-undang Perlis ini semuanya didasarkan kepada ketentuan-ketentuan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini paling ditakuti tentunya bagi Indonesia yang masih masih membudayakan bid'ah ya. Kalau di sana bid'ah memang dilarang gitu. Di sana bid'ah itu memang dilarang. Tetapi kalau di Indonesia orang yang berbicara bid'ah itu tidak henti-hentinya dianggap Wahabi. Jadi berbeda. Mungkin dari sisi sosialisasi pemahaman saja berkaitan dengan sunnah yang dipahamkan oleh tokoh-tokoh di Perlis itu beda dengan Muhammadiyah. Ya tadi itu, karena di Muhammadiyah ini masih sebatas organisasi. Muhammadiyah amalannya masih sebatas diamalkan oleh kelompok pengikut kelompoknya. Lepas dari Muhammadiyah tidak ada yang mengamalkan amalan Muhammadiyah. Jadi beda. Tapi kalau di Perlis ini sampai ke rakyatnya paling bawah pun melaksanakan amalan-amalan yang dikeluarkan oleh pemerintahan Perlis. Ini perbedaannya. Mudah-mudahan ini bisa menjadi inspirasi, yaitu ke Muhammadiyah tidak hanya sekedar mampu membangun. Kalau kita lihat Universitas Islam di Perlis, jelas itu lebih lebih hebat dari Indonesia ya. Lebih hebat dari Muhammadiyah menurut saya masih itu. Karena di sana sudah kaderisasi yang dilakukan. Sedangkan Muhammadiyah sampai sekarang belum mampu menciptakan ulama-ulama, kader-kader yang berwawasan ulama. Ini mungkin perlu dirintis oleh Profesor Fathur Rahman Kamal, apalagi di jajarannya ada yaitu tadi Fahmi Salim, ada Ustadz Ade Hidayat yang meskipun tidak lepas dari pembicaraan ya Ustadz Ade Hidayat.
ada Ustadz Fahmi Salim, ada banyaklah saya lihat itu tokoh-tokoh termasuk Reno Sutan itu. Ada banyaklah yang saya perhatikan. Tetapi jangan sampai kemudian orang-orang hebat yang ada di majelis tabligh ini seperti macan ompong gitu, yang tidak memberikan manfaat terhadap perkembangan majelis tabligh. Bagaimana merintis seperti Universitas Islam yang ada di Perlis tadi itu, perlu ditiru barangkali. Pengembangan pemikiran. Ya, Perlis ini bisa ditiru oleh Profesor Fathur Rahman Gamal. Jadi ini juga himbauan kepada PP Muhammadiyah yang mengundang beliau ya. Kalau saya dulu di Perlis tentu saja cuma sebagai pelancong ke sana ya. Saya ada di Selangor. Ya, ada di Selangor. Itu sebagai pekerja. Barangkali ini pembukaan bukan pembukaan ya, komentar saya terhadap pertemuan ulama Perlis dengan pimpinan pusat Muhammadiyah yang mungkin bisa membuat orang-orang di luar Muhammadiyah kepanasan. Istilahnya dengan kehadiran Wahabi Perlis yang dipersilahkan berbicara di yaitu kota gede ya, di Yogyakarta itu, Gede Kauman. Semoga Allah Subhanahu wa taala makin mempererat dan juga kehadirannya bisa memberikan inspirasi ke Muhammadiyah. Ini saja barangkali. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.